Ja, die Zutaten. Oh Gott. 400 Zoll, was ist denn da drin? Ja, das ist ein Bär. Scheiße, Mann. Wie kommen wir an die Zutaten? Da drin wieder. Den depperten haben wir aber ja dabei, gell? Aber bringt mir nix. Ja, e Mitzerl. Wer braucht die haben? Jeder. Ein Bub mit Hobbys. Pass auf, die Säge braucht der Sägefisch. Wo den brauchst, wo ist keine Sau, gell? Berries. Aha. Aber drei Teile fehlen mir noch. Der böse Sawfish. Du, sag mal. Kann ich mit dem rumsegeln? Da hinten, ha? Was sagt der dazu? Nein. Wär aus unlogischer Sicht logisch gewesen. Was möcht ich jetzt? Ja, möcht ich die suchen. In einer bestimmten Reihenfolge oder ist das wurscht? Ja gut, scheißegal. Einfach draufhalten. Das passt schon. Oder also, komm, Bären. Eine Biber, natürlich. Ein weihnachtlicher Biber. Und Herr Biber, führst du auf oder gehst mit? Ja, was ist denn da los? Freiheit für die Elfen. Und Troll. Der hat die Puppe geisel genommen, schön. Ein Geiselnehmer-Troll. Das ist der Krempel. Haut rein doch. Cream. Dann ist es gleich verrennt. Bitte, die Gasflaschen. Eine Spielzeugtrompete und Emblem, eins von zwei. Use a magnet, na gut. Und die Trompete, wo brauchst du die jetzt? Da rin? Nein. Da braucht en Heavy noch. Wart emal, der Elf. Den hammer jo. Aber die Bladel fehlen mir noch. Scheiße. Da möcht er was kurbeln. Aber die, so, mit die Suppen kummt dann unten aus, oder? Du, geht doch wohl. Mit dem Hammer, aa net, oder? Er sagt, da draußen. Mit der Trompete. Da nix. Moment, wart emal. Hier da. So, da kriegen wir jetzt etwas Zimt. Und den Heavy, immerhin. Weil den Zimt ballert die da rein. Gekonnt in die Suppe. Aber ob die Suppe schmeckt, is die andere Frage, gell? Ich glaub, da kriegt er eine weihnachtliche Scheißerei. Okay, bumm. Rattle Time. Das Zentrum füllen mit die grünen Elfen. Was sind da? Oh Gott. Das heißt, die Rosen müssen außen sein. Die Grünen da drin. Oh, Scheiße. Also, bumm. Der macht wieder Problem. Also, ich sag das gleich. Die Mann bringen da nicht zusammen. Hey, so, mit der Plan war schon mal gut. Wenn ich die da hinten schieb. Dann hab ich da vier Rote und da drum vier Rote. Aber die müssen raus. So passt das nicht. Die Grünen im Zentrum. Die Roten außen. Und was sagst du, passt das nicht? Jab, des mag er net. Pass uff. Do rot, do rot. Awwer ich glaab, des war zu einfach, oder? Aha, des geht jo aa. Jetzt sin alle grün. Is des de Plan, dass alle grün werden? Un die bin rot. Also, bomit, Mann, kenn ich mich aus. Jetzt brauch ich, wart emol, annersrum. Die do draußen müssen rot sei. Die macht ma rot. Un dann dreh ich die emol rundherum un mach die aa rot. Dann passt des. Un, was sagst denn? Passt, oder? Wenn du mol den Trick heraus hast, dann is gar net so schwer. Button. Candy Cane. Pass uff, Candy Cane. War do drin, im Cover. Oh Gott, schau dir die Supp an. Un, wer sauft des? Christmas Drink. Tät ich sagen, ein weihnachtliches Abführmittel. Pass uff, Button, do eine. Einen Kleber, was meint der? Schütt die drüber, die biegt schon. Do passt die Supp aa net eine. Un der do, der Baumbart, braucht ein weihnachtliches Gesöff. Aa net, oder? Der sauft die Supp aa net. Do is noch e Troll. Oder Dusch, oder? Schmeckt denn die Suppe? Muss passen, oder? Thanks for getting rid of that troll, Fizzy. Sugar Plum. Hey, Baby. I'm so glad you're okay. Can you help me get to the village of elves? My hammer broke, and I'll need it to deal with those evil dolls. I'm sorry, but I don't know anything about it. Ja gut, die kennt sich net aus. Is allein do. Santa's Book of Adventures mentioned that he found their village deep in a forest. They helped him and fed the reindeer. Fed the reindeer? I might be able to help if I can get a look at the recipe the elves used for their food. Here, this could come in handy. Von der kriegen jetzt de zweite Teil. So, sag mal, Chefin. Wer kann uns e bissel gmittlich mache drüben am Heibodn? Sag mal, der Troll, möcht der noch was? Oh, Scheiße. Golden Coin. Hammer. Ein Cookie. Ohrkartel. Der Notenschlüssel. Dir. Seht ihr die Vieh? Ich seh nix. Do is. Na, wir kriegen den Notenkey, jawohl. Endlich, der Song. Ach so, die Glocken.